Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakamatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng may humanidad.
ating katapatan. Bang maging luklukan, naning kayo pa yan. Karing balang saglit, tiniyong pagiligon, ing kalam na't lugod, ning Diyos kekongan. Salamat adakol, o sablong talasambo ang eni kudisan, king pamamilatanon ning boses ampong kulayit na ning Diyos ke kayo. Wang eni mababatiolo ding ke kong sarili, king banting upayang pigumguma na ning tao, king kayang pangayawos, ing lonto yasanang pelalong maygit ayating kayigitan loding sariliyo. Bugbog na lo, ting kekong sarili karing amanong pagkalumno ning Diyos ke kayo. Sana karing balang saglit na ning biyeyo, ing di na niyong maliwalas apagiligan, king banting upayang karing balang saglit makyabelo ampong makyagum. Ing Espiritu Santo ang ining titipo ampong tuturo ke kayo. Pabiyenalo ampong pagkalob ning Diyos ing kaparalanan, king banting upayang lalong maygit yang magtibe, king bang lalong maygit mayakit iyo ing tawo king atin yang katapatan king tinggap ng tungkulan. Pagumasdan iyo at mamatiyawan kayo, nung nanulang bagay ding akakitiyo, nung nanulang bagay ding ate yung mayayakit king yato yung kakarinan. Ing Diyos babiyenalo karing balang saglit ding balang paganako, king banting upayang maliyaring gawa na ning tao. Eko sano malyaring pakulang karing kekong katungkulan. Uling ing Diyos pilit neng manintun karing balang tao, amalyaring maniwala ampong sasalpan tayo king lagyuna. Ing Diyos eyo kakawang karing balang saglit ke kayo. Uling karing bane-bane, karing ditak-ditok, aya babatiyawa ng kapamintuan, karing balang metong ke kayo. Kutula ampong buri ing maliyaring maglili kayo. Ting turu, ang kuplo ampong sapat karing kekong pakiramdam. At ing maliyaring kaparalanan apagkalubno ning Diyos, kapamilatan daring Espiritu'y Santong daratang ke kayo. Misa diya lamamuntukan, ting bage ayatiyo, ngeni ikang mismo king kalibugtanan ning epod at ibili mo la. Paan malyaring gawan kulo, paan malyaring ibiye kulo karing sarili yu, ting bage mabiye patutu ban lalong gawa kayo. Salamat adakol, karing kekong pamagnaso aking lagyuno ning katutuan. Ngening ing Diyos,
Ibieno deng maging kaparalanan karing balang metong ke kayo. Panting upayang karing aldo yung bukas. Ilo ring malyaring gamitan niyo. Lalo na, karing ke kayong pisikang lamon. Nung karing pilan ke kayo. Ing kanakong paganaka ayanting aybiye ko karing balang metong ke kayo. Nung atin kong damdaman amalyaring mapali. Mumuna karing ke kong buntok. Ing kanakong panabilin ke kayo. Lawen yu. No anti ing pali abit-bit no ning yato yu. Ing kanakong paganaka. Sano king amanuan yung marimlang danom e biglang miminom ing tao. Nune pa naman. Katimpla na ning kekong balot. Ing malyaring inuman amalyaring gawa na ning tao. Ing kayang pangayatiyo. Siya satan iyo ding kekong sarili. Magsipag-aral kayo king ke kayong tuntunan. Amalyaring babieno ampon pagkalob ning Diyos ke kayo. At ing upayano, pagkalob nung alang tuknang ke kayo. Sano ikong sablo karing balang penandit at iniyong pagiligon. King bana kong malyaring pagluklukan ning kalam. Wa ikayo pili kongan. Mupin, tingke kong sarili lalo yo sanang ay sadsod, king ating katapatan, king atin lang katayimikan dingke kong panamdam. En ako malyaring makiabe king nanumong buri na ningiyato. Nunay kong sablo ag katanda kayo makiabe ko kako. Iti yo ing malyaring ay biye ko king penandit no ning kekong tipunan. Oleng mi pangako karing sarili yo. Ting bage ami sa diyo ban malyaring ibiye ko ke kayo. Kawan mo lang at lumamuntukan. At lundake. Oleng. Ting akakit na ning Diyos amalyaring mayakit ke kayo. Panting upayang milako. Panting upayang alang malyaring malil. Karing sablang ke kong daramdaman. Nune pa namon. Ing magpakabiyasa kayo king lagyo na ning kapanwalan. Waman ibieno ning Dios ning bage kaya kayo amalyaring kalasagyo. Ikong sablo angeni atiyo. Lalo yung pagsikapan karing sarili yu, bangawan yu, ing kapimentuan king puso yu. Ing Diyos magkayit karing balang saglit. Nune pa naman babienong alang kulang. Ting bage akailangan no. Ning metong atawong atiyo king kasalpan. Salamat adakol. King lagyuno ning kayo pa yon. Kapagkalubno ning Diyos ke kayo. Kaya beno ning panalangin ban malyaring gawan nyo. Ikong sabla-sabla ipagkalubanan kayo. Karing ating sakayan mamuntukan.
Eng apat abage agulong ayaw sa niyo. Ibili nung nuka rin ing dalpakan. Ibalot yulo karing plastic ayaw sa niyo. Panting upayang mayakit ing kayayusan ke kayo. At ding atilong mamitbit king panamdam. Oy ni ing kaparalanan amalyaring pagkalob ko ke kayo. At ding anggong mga ino, king bang malyaring mipasiknangan kayo. Kapamilatano, ning lugod na ning Diyos, apagkalubno karing balang metong ke kayo. Kawan nyo so ampong dapton, ting bage apagawana ning Diyos yu. Ting atilong manamdaman, luwal no ampon kilob ning kekong ampunan, iti ing sablang bage, ilo ring malyaring iuna mo mamuntukan. Pan may git mipatutuan kayo, king kekong kasalpantayanan. Pan malyaring magtibe kayo, pan malyaring lalong lunto kayo. Ing tindag no, ampon kinong ning kekong kasalpantayanan mayakitiyo karing balang metong. Eni, ting saglit a oras, awsan ko in kekong pansin, at manyawad tamo, ting metong agino, ting metong apanalangin, ban malyaring ibiye ko kaya. Kapayapan, konsentrasyon, agawane sa ning balang metong kaya kayo. Diyos ko, Diyos ko, o kasosok dolon, manyawad kuig pa ukol karingkawan, miyabe ke puking barakang saywan. Pangay Espiritu, ampapang katutuan, matuwampo na nakingatan mo, Diyos ko. Lalo kit babay sa iligtas mo po, lalo mang panamdam mabit-bit ning yato. Era sa tangalan, Diyos ko ilawat mo, biglong kamatayon eme pain tulutan. Nuneying sikanan karela may duwang, kapamilatanding karelang kapamintuan. Diyos ko, ing lugod mo, eme po kakawang, matuleng ay isipe papakit mula. Nune pawang maganakaso na,
Kalo parang tao nung kayarap dala. Maging banal sa Diyos ko ding pusuro. Ting otilong linto aliwang lugalo. Lawot met Elisya yung desgrasya nga tiyo. Nune kapayapon lasaring anak mo. Pangitang tagumpe dalon deng atiyo. Ore ni po Diyos ko ring sabla mong kawan. Patno bayan mo po Diyos ko ila nangan. Pangatmuan mo Diyos ko kanya nang si kanan. Lalo ding matwanang tinanggap tungkulon. Yan aso, patno bayan mongan. Biyemeng karagdagan, karingke kang kawan. Panmela ko ing sangkon king pa manuparan. Biemet pagkalup at tanggapan dangon. Yan asa ke kay nga duwan ko. Mapagpalang lugod tanggapan deng atiyo. Kapamilatanan ning pamanwalawo. Biemeng bendasyon tanggapan deng atiyo. King lagyo nagpamponing anak na. Pabalutan da ko king upaya banwa. Paging luklukan ko sabla kong tupa. Tanggapan yung kalam panabang keito. Ore ni buntu ko yung gawan mong atiyo. Ting me sabing bage ke kape sa diako. Papinat dinan mo sablang kapatad mo. Alasang magkulang king pamanya patiyo. Ibalot yung plastic balen kong atiyo. King pangayat yun na ning upaya baba. Laganas nan mula deting kapatad mo. Analang maglili bukas ka ringaldo. Ibili keng pasibayo king berbalan ingka kung aman. Detang ating sakayon. Karing apat agulong ayaw sa niyo. Nung no karin itang bitis. Karin yo amaliaring ikabit. Ing binye ko kaya kayo.
at ding anggong at iyong mamitbit king panamdom, at ding atilong mamitbit king Canaan. Oy ni ing sikanan amalyaring pagkalubko karing balang metong ke kayo. Pantingo payang alang manyang kanan metong man ke kayo. Babiye kulo ampon pagkalob karing bage karing sariliyo. Pan malyaring lalo kong mipatutuan panyatang naningaldo. Mamagsiyasat kayo. Ibili yung sana keng wastong kaparalanon ing balang pamaniya patiyo. At maging malino la kaya ka kung mamuntukan ding dela ko keka. Iti nung no ka rin, ingke kayong salo, maniyawad kayo king Diyos at may pagkalubanan kayo. Ilo ring maliyaring patutu, at ang alano ning manuwalang tao king kayang pamakiramdam. At nung no ka rin ko man malyaring galmang, ting aliwa, karing magdulap king karagdagan. Teti, elo malyaring ikawani king karelang katawan. Pan malyaring ing sablang bage, akakit ko karing balang metong ke kayo. Kayo gumdoring kaya kong pamaningot, ampong pamanalangin, king lagyo na ning Ginoo. At ing sablang bage, miyabiyeng alang kulang karing balang metong kaya kayo. Tinganggang ating sakayan mamantukan dinan mula. Emu karing apat agulong ayamuan ko. Salamat! Karing kekong mayop apa makiramdam. Metong nakosang pagluklukan ning kalam. Metong nakosang malyaring gamitan. King alang nanumang kapikakunwan karing kekong kasarilinan. O sablakong manungkulan mulit pasibayo mag-amu-amu ko kaya kayo. Tinan niyo ang malyaring maluwalas adalan. Ing kaya kayong kapamintuan. Tinan niyo ang malyaring pag-iligon ing kalam karing sariliyo. Waeno biru. Ting amanong pagkalubno ning Diyos ke kayo. Kaingatan. Yo, ing kanakong adwon at ulit-ulit apakisabi karing balang metong ke kayo. Mamagsiyasat kayo. Magpakabiyasa kayo. Kinguli na niti. Iloring malyaring ayibiyekong kasuyuan ke kayo. King ulino ning kapangakuan, abiniyeko ke kayo. Sano ikong sabla mamaningat kayo. Atatin pang banal amalyaring datang ke kayo. Adios ing bendesyon gewa ko ring kakong tungkulon ke kong sablong kakong kawan. Sano ikayungon makanyan yung agawang ating katapatan ting ke kong tungkulan. Eko payali. Puan malyaring eko mipayalian karingaldo yung paintungulan. Sino yung
Migmanano at memos ni kingkekong katipunan. Santa Veronica, lakwanda na kayo. King uli na ning amano na ning Diyos, mabibinyag kayo. Kingke kong pamananggap, karing amano ning Diyos, malilinis kayo. Karing dapat magpakarawak, karing balang sarili. At kapamilatana, ning takot king Diyos, malyari kayong mabiyasa, king kaburiana. Ing kapayapan, ampon kanam nanitang Diyos, iya ing mantabe, kekatamu king oras sa iti. Pamibubukluran yung aldo ning sabatiyo. Pamitalaga yung pamisasan metong yung uli na pablasang metong mo ingugnayan yung. At kabaluan yung ing Diyos at you king siping you. Babatyo, ampon makirandam, karing balang kulay tiyo. Tuluta na sanitang mayupayang ginu. Ing ibalabal ne, ing kayang kalam. Kareting balang ati yung manandaman. Ampon daramdam. At makasadyang tanggap. Kareting banal ng katuruan. Pablasang dimdam yung kingati yung minunang dinatang ke kayo. Ginising na ing balang panandam yung. Nga na bugbog na kayo kareting ngaman. Dapat kulang pa ing balang dapati. Balang aldo ning sabat, mabibinyag kayo kareting amano ning Diyos. Pablasang king pangalalang na ning tao, ampon king pangabait na keti sulip. E sapat at e ganap, ing kayang pamangilalaking Diyos. Nungay niya, mababatyo, itang dinat, magpakarawak king kayang kasarili na. Dapot,
Kapamilat ang daring mensaheng ke kayong daramdaman. Belwan, kabiasnan, king tao, malyariyang maglinis, king kayang kasarilinan. Ketang ditak-ditak, bane-bane, ababayune, king kayang pangataw. King uli na niti, karagdagan lang kabiasnan, ingati yung miadwang ngarapan niyo. Pablasang, king oras sa iti, metong akabiasnan, ayati yung makayapag harapan niyo. Ingke kayong pag-aralan. Nung makanano, itang binyag, king may sabing danong, Espirito'y Santo, ampon king api. Dapat, kabalwan niyo, ing may sabing binyag, iti mga intuliran niya mo, kareting ati yung ganap, akaisipan. Ati ng sapat, apamangunawa, pamanintindi, kareting mensaheng amano na ng Diyos, ake kayong daramdaman. Dapat, ing may sabing binyag, mialiwang kaparalanan, ing karelang gagawan. Detang aliwa, bibinyagan dala, king may sabing danong. Papalbugde, king may sabing danong. O babasanda, ing karelang buntok, king may sabing danong. At detang aliwa, ipanalangin dala. O awsandang idadaon dala. At mialiwa pang kaparalanan, ing karelang gagawan, king may sabing binyag. Dapat, ing ebanghelyo magsalita yang mga manuyang antikaniti. King Mateo 3:11 yang dadala ko. Mateo 3:11. Sa katotohanan ay binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi, datapwat dumarami sa ulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin, na hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang pangyapak. Siya ang sa inyo'y magbautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. Yun po ang nabasa. Ing kabiasnan, malino yang miyapag-arapan niyo. Nga na, ako ing katutuan, bibinyaganda kayo, king danum ampon pamanisi. At ating datang talwi ko, mayupayaya pa kanako. At iya binyaga na kayo, king Espirito'y Santo, ampon king api. Nung makanyan ngeni, nga naningke kayong maramdaman, iya binyaga na kayo, king danum ampon king pamanisi. Dapat, makatuliran kaya king tao, amaniwala king Diyos. Nung iti, eya mabinyag king danum. Isunduye, king bersikulo,
15:16. 15. Quince 16. Mateo 3:15-16. Ngunit pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, payagan mo ngayon sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katuwiran ng magkagayoy, pinayagan niya siya. 16. At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig at narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumaba tulad ng isang kalapati at lumalapag sa kanya. Yun po. Hinguli na niti, nung pag-aralan nyo, ang ponsoryan nyo, talastasan nyo, ing kabiasnan, ami at warapan nyo. Ing depatanda kang Jesus, inyang binyagande iti pepalbugdeking danom. Nung makanyan ngeni, king taong maniwala king Diyos. Nung mabinyagya, king may sabing danom. Itakayang danom ape minyag da kaya, mayupayaya. Makibat ya? King biyasa. Ako mo po banal makaretang kaya kayong amano. Ing danom po magpatunay po na ing tao nung pong maglinis ka ken danom. Kita pong dinat milakoya po. Kanya po maulagaya naman po iting bagay amerapat kaya kang tikan iting bagay. Salamat po. Salamat. Dapat tingkutang ko, nung itang danom, mayupayaya. Salamat king kaya kang kabiasnan. Dapat, king katotohan, ali. Nune, ing mesabing danom, iti meging kasangkapan niya mo. Uli na pablasang ing dimdam yu king kaya kayong mamuntukan, ing danom iti magsilbiyang panlinis king katawan pisikal ning tao. Dapat, nano ing mayupaya ka rin. Ing mayupaya ka rin sa sabyanan ng Ebanghelyo. King Mateo 28:19. Mateo 28:19. Dahil dito, nagsiyaon nga kayo at gawin ninyo ang mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Yun po ang nabasa. King uli na niti, ing mayupaya ka rin yapin niya itang potang bibinyagan dala dingke kayong balang kasarilinan. King lagyo na ning Diyos, ning anak, ampon itang Espiritu Santo, yapin niya itang mayupayang amano na ning Diyos. Dapat,
king metong nga may binyag o may bautismo. Mayakit siya ing tune tinanggap. Karing amano na nitang Diyos, nung ating niyang pamagbayo, karing balang dapat ng dewakan, alinipas king kayang pangataw. Uli na pablasang bininyagane ning Espiritu Santo ampo ni tangapi. Matulid mo ing tao pakilalaya tanggapan ni Kristo king kayang kasarilinan. Pablasang ing Espiritu Santo ing gagabe ampon tuturuke kayong mamantabe at ipaganakana ing sablang katuruan. Iti yaing sisimbulong tinggapye i Kristo king pusuyo nung ganap yang sasalpantaya kayong ating takot, ating kabiasnan, ing balang kasarilinan. Ingapi yapin niya itang aral at yu karing balang puso yung kabiasnan, amalyaring kawani ampong durulok karing balang kasalanan niyo. Pablasang ing kabiasnan, takot siya king Diyos. At ing pamanalastas, iya ing pamangawani, ing sablang dewakan. At makanyan mo naman, ing mesabing danong, iti iya ing sisimbulo, amalyaring panlinis, mawawas ing kayong katawan ang makasalanan. Kinguli na niti, ninuman ing sabyana, king iya may bautismuya o may binyagya, king amano na ning Diyos, dapat mayayakit ing dapat na ning kabanalan, pakatandanan nyo alang kabaldugan ing kayang gagawan. At ing tune tinanggap, may sabing binyag o bautismo, ya itang manatiling nga tsu king puso na ing aral na ning Diyos. At babalikan, itang magpakarawak king kayang kasarilinan, banting upayang mikaating kabaldugan ing sabla ng gagawan. Kinguli na niti, nungkot nanda kayo. Balangal doning sabat, mabibinyag kayo. Karing amanon ng Diyos. Dino na kaya ke kayo? Ing tune may linis at tune may tanggap. Tinanggap kinlagyo ng Kristo. Nabingot ing pangatsuyo. Malalam na ingaldo. Alam patugot maglinis kayong, alam patugot magaral kayo. Sana ikongan, ketang ditak-ditak, ding kabiasnan, amiya pagke kayong masimpanla, karing ke kayong dapukan. Bukod itang makiramdam kayo. Dapat kaluwalyo, king santuaryo, alang balong gawan. Nune, ipakit yu karing balang dapat. Ing Diyos, iti malugod yan.
Waman ating kapagalan nyo, dapat. Ing Diyos, di nanim buri ng dinan, karing sablang anak ng luluguran. Nung makanyan ngeni, ding kabiasnan, sapat at ganap la harapan niyo. At yun na ketang taong makirandam, nung iti agampanana, at uparana, agawana, ing sablang katurwan, akayang ngaramdaman. Dapat, payo ko magwakas. Ikang anak na, ning matuwang gabi, ame sabing may balo, king linabas yung aldo. Aduan ko ingke kang kapanandaman at lumapit. Brother Orling po. Itang ba yung anak ka, babay? Kumusta?
Hinguli na niti, ikang anak alalaki, ayati yung magbitbit, kaniting danong ama kaya pag-arapan. O meka bab. Hinguli na niti, sablang daramdam, kilagyuning gino. Manibat na din kalam, kaya kayo daratang da. Sana imbalang metong, ketang ditak-ditak, asim panyo, itang upaya, ampon kabiasnan, karing balang dapukanan nyo. Ela sana malanas, nune, gawan nyo, ampon ni pakit yu, karing balang mabanglong dapat yu. Ayarap yo sana ding balang sarili yu, king mitmong ating kalinisan, ampon katapatan. Kinguli na ni tangamano na ning Diyos, mabibinyag kayo, at kinguli na ning kaya kayong pamananggap karingamano na malilinis kayo. Kayantabe na nitang mayap adapatiyo. Kinguli na niti, ilang lugod ampon saup ko kekongan. Waman ketang alang patugot, ing Diyos kukulay tiya kekongan. Mialiwang kaparalanan, ing ke kayo daratang. Maging matibe kayo, king nanong mandaratang. Mapaglame, mapagsadya, kan balang dapat yun. Uling ninuman ke kayo, alang makibalo kingaldo bukas yun. Pablasang ing panawon nyo,
pabiyayang kapanandaman. Lalo't maygit, ingawsan yung altrapisyon. Atake de corazon, ingati yung gugulong king panahon. Alayang pipilinan, anak, ampon matuwa. Nanuman edad, nung may na ingke kayong katawan, at alang kaingatan, makalunos ingke kayong kabilya. Pasibayo, itang dakal ladanum kakalingwan nyo, pakulang kayo. Ing may sabing danum ay inuman nyo, anti mo, ing may sabi ke kayo, king minunan din na ta. Pasibayo, ingatan nyo, ing balang sarili nyo, maging king ke kayong may sabing pamangan. Ing lugod, ang ponsaup na nitang Diyos, at ing patnube ning Espiritu'y Santo. Lakwan danakay. Sa'yo magkakabit sa pangalan
Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman po tayo kung paano samba tayo. Sabayin natin ang ating Panginoon ng buong puso sa ating sarili. Narinig po natin ang mga batlaya kanina kung ano po ang mensahe hindi na sa atin. Maganda po sana po ang lahat ng itinuro o mensaheng dinala nila sa atin, sana po ay pumasok sa ating kaisipan at maitanim sa ating puso. Ang paksa po natin ngayon ng binyag sa tubig, apoy at Espiritu Santo. Nandito po, ito pong talatang 1, basahin po natin sa Kapitulo 1, 26-33. Ang nakasaad po rito, ang sabi po ni Juan, sila'y sinagot ni Juan na nagsabi, ako'y bumabautismo sa tubig, dadapwat sa gitna ninyo'y may isang nakatayo na hindi ninyo nakikilala. Nakikilala, Juan, sa susunod po natin 27. Ano po pala yung kapampangan yung isa? Dapat po. Ito po. Siya nga ay pumarito, sumusunod sa akin. Kaniya'y hindi ako karapat-dapat magkalag ng panali ng kaniyang yapak. 28 po. Ang mga bagay na ito ay ginawa sa Betanya, sa dako paroon ng Jordan, na pinagbabautismuhan ni Juan. Nang kinabukasan ay nagkita si Juan, si Jesus, na lumapit sa kanya at sinabi narito, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan at sanlibutan. Ito yaong aking sinasabi, sa huling ako'y dumating ang isang lalaki na magiging una sa akin sapagkat siya'y una sa akin. At siya'y hindi ko nakikilala, dadapwat upang siya'y makalayag sa Israel. Dahil dito'y naparito ako na bumabautismo sa tubig. At napatotoo ni Juan na nagsabi, nakita ko ang Espiritu na bumababa tulad sa isang kalapati na buhat sa langit at dumapo sa kaniya. 33. At siya'y hindi ko nakikilala, datapwat ang nagsugo sa akin upang bumautismo sa tubig, ay siya nagsabi sa akin, ang makita mong bababaan ng Espiritu at mamanahan sa kanya ay siya nga ang bumabautismo sa Espiritu Santo. O di po ba yung huling batlaya, ipinahayag po sa atin ang kahulugan at ng ito pong nabasa nating tema. Lahat po ipinaliwanag sa atin at balikan po natin ang sa kanya ipinaliwanag kanina sa Mateo 3:11. Balikan po natin. Ito po ang kasagutan kung paano ang binyag na nasa tema sa atin. Ito po, sa katotohanan ay binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi. Datapwat ang dumarting sa hulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin. Sa hindi ako karapat-dapat magdala ng kaniyang pangyapak, siya sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at apoy. Yun po, ito po ang tema natin ngayon. Nabasa po at ang huling batlaya, siguro po naunawaan na natin kung anong kahulugan nito. Kaya siguro po nagtataka kayo kung bakit ako po'y binigyan ng oras kasi po
sa matagal na panahon, hindi nyo po na siguro, ako hindi nyo gaanong nakikitang tumatayo. Alam nyo po siguro, nagpahinga po ako. Nagpahinga po ako. Pero hindi po sa nagpahinga ako na hindi ko gagampanan ng aking tungkulin. Pero ipinangako po sa aking sarili, ngayon, bumalik ako dahil po nandito ang katotohanan. Sa karamihan po sa inyo siguro, ngayon nyo lang marinig sa akin, pero yung iba po siguro narinig na. Sa Isabela po narinig na eh. Kung paano po ako bumalik at nadapa. Sana po pagtibayin natin ang ating mga sarili na huwag tayong tumingin sa kapwa-tao natin, kundi ang Panginoon ang ating kautos. Di ho ba? Kaya ho ba nandito tayo ngayon? Sa patotoo lang po ng isang mensahe sa akin, noong po ako hindi ganong pumupunta rito dahil tumingin po ako sa tao. Pero pagsubok po ang dumating sa akin, marami na. Mga 3 beses. Ang una po, nung panahon po ng mga NPA noon, doon po sa amin, isa pa lang po ang anak ko. Pinuntahan po ako, inalughog ang aking bahay, isa pa lang po ang aking anak, yung babae na sumasayo po dito noon. Ngayon po, pumunta ho ang mga sundalo, pumanik sa bahay, sumama po ako. Baka po maglagay sila ng mga armas na hindi ko kanais-nais, ako po'y madidiin. Nang pong nakita nila, noon po ang ng espiritista, gano'n lang po yung certificate ko. Nakatunayan isa kang espiritista. Nung pong makita ng isang sundalo, bumaba. Sinabi niya sa pinakamataas, espiritista ang pinasukan natin. Kasi ho pala yung pinakamataas na sa kanila, isa siyang espiritista, nakatira sa Paniki, Tarlac. Pinaalis niya lahat ng tao na hindi masamang tao yan. Ganon po katibay ang ating paniniwala. Lalo na po ngayon, may idea na tayo, saan po tayo dako maparoon. O kung mahuli ka lang, huwag mong ikahiya na ikaw ay espiritista. Pero pasensya na po kayo yung aking Tagalog kasi nagsasanay kami. Sinasanay na kami. Naka-live po tayo, paano naman? Kaya po ako nagpabili ng Tagalog. Ang master ko po Kapampangan. Umorder po ako nito dahil sa pagnanais ko talagang matuto ng Tagalog. At saka mainam po at magaan sa aking loob. Masaya po ako pagka ako'y nakaharap sa inyo at nakabigkas po ako tungkol sa Bible kasi po ang sabi niyang mahal na Panginoon, ipahayag natin sa lahat ang kanyang kautusan, ipaalam natin sa lahat. Alam niyo po ngayon kung ano ang nangyayari sa ating lugar o bayan. May patayan, pero po dito, makakaiwas ka pag nagbasa po ng Bible. Hindi ko na po sasabitin pa yung iba kung siguro marami pa magsasalita. Yung pong oras. Laking pasasalamat ko po na bawat pagsamba natin, nakakadaong palad ko kayo ngo. Ang ini po manalangin tan. Malagod at malam kay kami pa. Pasibayo ini po yung kay kaming masyang kaibakan. Pasalamat kay nga lampupos kan dapat mong mangayap kay kami. Ginoo na ni nga blas mi kareti. Nung mo yung suyuan da kang pong pamintuan din kay kan tuntunan na parpat mo kay kami. Girin Diyos, nganing or sa iti girin Diyos, pasalamat kay nga lampupos. Ikpambanal nganing mayari na kami. May agaral kami king eskwela nimbye.
Diyos ko rin sanang nga manong pag-aral mingareti makailang midapo karandulang darang kaya kaming puso. Ginun Diyos nga nang mikakawani kami kayang mikakapatad. Magpasyuli ka rin kaya kaming balang ko buntok nangan Diyos ko rin ipurin kaya kaming sakayan. Bendisyonan mula. Ilawat ming nanumong panganib kayang kayang dalan Diyos ko ikayang manimuna. Mga satsat kayang parang payapa ka rin kaya kaming balang ko buntok nangan. Bangka nita ka rin aldo. Bukas Diyos ko makanyang kayang miyabi-yabi. Gawa tupad ka rin buri mo. Ikpambanalo rin ipuring kaya kaming pengaring makatagan pang mapilan. Ami amundasyon king kikayang kasalpantayanan ka rin aldonapon. Ikpambanal nung ninumampung ating bitbit na panandam ngayon ng City. Ay tiyo ko rin karelang ko buntok na nga nang gana rin kaya kaming kapatad. Gunin Diyos tulutan mong makanyan mo nga pisan ketang lihim. Makanyan mo nung pakayapan gunin Diyos. Bangka nita makayando nga isadyad din karelang katungkulan kaya kaigpa. At makanyan na kaya nga gabayan ni kasulong nanin kaya kaming kasalpantayanan, alang-alang karingaldo na pun Diyos ko, tinupodlat memintuking buri mo. Ikpambanali ka po yung manakit karin kaya kaming balang sarili, ikpambanal nung may karapat kaya mampung labag karin kaya kantuntunan na makapatulaking malmong harapan karingaldo na pun Diyos ko, patawaran mo kami, bilang mo nalang anting may nang pamanalastas deti, e muno bibilang anting mo ang kasalanan mi. Ikpambanali ka mo rin sinabi mo nung manyawad kami, merinan kami, nung kuto kami, buklatanan kami ngayon ng City, makanyang kiyang misasan metong ikiyang mikakapatad, dinan may kabias na ng balang metong at metong kaya kami pa, bakang malayang makagalo kan kaya kaming katungkulan kaya kay pa. Ginuwe mi lang po gisanan sambit lang tunggal-tunggal ding nalamandaring kaya kaming puso, ikabalo mula, ginuwe rin po rin pisasan metong yung panalangin, sana tanggapan mula, at tanggapan mo naman po itang lihim mong kayablasan, manibat ng ining gampo king wakas, iyan asap. Memyalungan katang sa likutan, karingking gulot ning pisamba. Kanita Dito pong mayaw sa lagyuran din, ila pa umama ko, ne? Di pa po. kaya nakanta mabala. Ako din rin yan. Buhay rin lang Parati mo kong namurit-muritan, mandilu katapaking wala. Kang bubus na ng masikan, tututang ng kapagalan. Magpila ko po ano, magpila kayo. Magpila ko po. Kasi po ako kan mirayan, tangang po bilaganasan siguro kanini. Yapin po yung amunan ko ini, uling Diyos malugod siya. Diya po. Dito po ngayon, yapin po buri ko, pilihan na sa atin. Uling yan, kailangan bilaganasan. Karining kakong kakyalo, kakyalo. Makanan lang ni Pres, karita ka dyan, binilan man. Dili, alam niyo rin ang ng gulong. Ate, Jureng! Sakli mo po. Jureng! Dala may kaya itangkay ka, biyaw mo niya kandara mong... Tagkayata mo, biyaw mo niya kandara mong kay. Lorna. Dili, Pres, ka lang masakit na eh. Oo, di na, balang kukuha ka rin, di na mga narula rin eh. Unahan ka lang pa mo po rin ang ating masakit na eh. Dito pa mo po ating masakit, ilang unahan ta mo na po. Baka rito, sigurado lang. Sakli mo po, ati. Kulayan kita libutad marami, makalukot mga tagumpay. Ito kakalimang ka na kung nabe.